Afellaḥ, ma yenṭeq-d, ḥebsen waman. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is teddez tebrez. Lmeɛna-is yenna-d awal deg-s kulci. Xaṭer d afellaḥ. Ma tuɣal ar nniya, ulac wi yesɛan nniya am ufellaḥ. Yaxi qqaren, lukan ad sen-tisseḥsab ufellaḥ, kemmelt-as kan. Wa s-iqqar ur tent-ikerrez ara, wa s-iqqar ur tent-izerreɛ ara. Lhant i snat. Mi afellaḥ yesɛa nniya, ad inneɛtab, ad iɛetteb, ma yefka-d Rebbi, mreḥba. Ma ur d-yefki ara, ad irnu ad yuɣal aseggas wayeḍ. Ur yettayes ara. Yerna acḥal iqemmac i t-yettrajun, ama d iɛeggalen, ama d imeɣban, ama d igellilen, ula d leḍyur. Tikwal ad leqḍen azemmur, neɣ ad cerwen, akin ad neǧǧ lḥeqq n ufrux. Kul ḥaǧa d lmizan-is. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Baxaṭer nitni ɣran di lmadrasa n ddunit, tesseɣr-iten ddunit.